Демек, чох эски замандардан, эждатларымыздан бизге калып келмекте. Ве исламдан эвел чох эски деврлерде орнек бизим милетимиз тарафынан санким бир бойлу куруучу оларак кабыл олунайды. Соңра эсе эбет дүйнө деңиши, инсандардын билгиси осе, ислам кабыл этилген соң орнек кене де бизим аятымызда калып келмекте эди. Күнеш орнегі бізім халқымыз арасында әвелезелден олмақта, неслден неслге кечіп келмекте, яғни әлбеселерде қадынларының илванларында, япылған илванларда оны көрмеге мүмкін, әвжиярларының үстінде нағышланғанын көрмеге мүмкін. Орне қойылған Бахчысарай ханлар мезарлығының башташы үстінден алынған орнек. Базы деврде белеедлер тек юзым орнегі башташлар үстіне япылайды. Ама бізде болынған масада біз көреміз анда айны япырақ, юзым япырағы. Вебет біз білеміз қадынлар үшін илванлар япылғанда қадын құшағы, епішілік құшағын башы, ода юзым япырағы шекілінде беріледі.